Fat choras míle bliana bheith scíad Venice na dúich fellé, ba I cuachgach a thuamh na economy agus mala sedal leis an túil islamach. As an tresah líon déag be Venice an balle as beastriche as ar an Eorpa. Ag áiste a cuach ba choras 3,000 bata a gobad amach a seo. Ba poblach Venice uair na chuach láir Eorpach a chai ar a hinmhe a chail agus ar a gáil go bhí na cearní vic gan an Iadalt. sé jachtach hénig Venice a chaan an hén agus a gúna an ba an tericad hénige. Go ire bhór chai fáilte a chur ar a nacharach sa rialtas ag mian na nigaflín déag, ba bhí fu smacht na hoster go bhí mar fást gar an Iadalt, ach bhar rébaltich ag an nám sin a feichin seo díreach mar 10 mille. Ha Gian Paolo Borsetto choras fichad leor a scríbh mu jachtrí Venice, agus ha esan gan a bheach gur neo eisiamalach gan ruin a séir, agus gur seo ruin an plói díobh bhna henig a fóblach go críich. Non è che mi sento, io sono Veneto. Gaan tíidir go bhfuil mi faraching mar go bhfuil mi a Veneto. Ha Veneto mar fárstim. Gaan jelp mi na metalteach. Ha na hetaltí sin seo an talhacinne, ach sé Veneto chunam. Che possono anche aver Ha sin dar a bh hiic sin do chuis gotá. Or gaan jen de bunscoiltin etalteach go hanachig. No ar canan, no ar gachtaí. Ach a canan acing an hín. Ha achtaí acing an hín. Sé sló eile chunan. E noi siamo un'altra cosa. Ach mar harrig in a coci an a bhannig toisach na fiche de vlín, ba Iadalt uniche an a dóig go túr eile. Questi che sono stati portati dopo il 1866 a combattere. Na daine bh siit, is dean éí. Thugad dor sapaiste fan na hetalt. A chan etalte sé bhaanta. A combattere. Chan éich Venetí. Thugad dor sapaiste gus básacha. Nelle trincee del Carso. Ba seidir na jolt sapaiste na traunsichen an spréich le officer an etalteach. Chat a bhásich san na hetalt. Quindi non sono morti per Thugad dor básacha. sono stati obbligati. Ha bunreacht na hetalte graan go bhfuil an dúich mar ön agus nach gabh scarig, le sin gote go bhí carantaribh do scíad Veneto nó eisiamalach ötain, ach ha bunreacht cúteach gotáist spéis do chuachcan an scíadan agus na runnean fellé. Le sin ha móran do bhaintear scíad Veneto an dóchas go bhféad tuigh smach ar na císin a hád a peag.